Мӕргъиты Анатоли Дианозы фырт райгуырд 1948 азы Хуссар Ирыстоны. Астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ ссис Краснодары хъӕууон хӕдзарады институты студент ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис. Йӕ царды фӕндӕгтӕ йӕ акодтой Сау денджызы былмӕ, Сочимӕ. Куыста ӕмӕ кусы бӕрнон бынӕтты, у амалхъом адӕймаг. Йӕ алыварс чи ис, уыдон ӕй хонынц ӕвзыгъд ӕмӕ зондджын разамонӕг. Йӕ ахадгӕ куысты тыххӕй йын саккаг кодтой бирӕ хӕрзиуджытӕ. У Сочийы ӕхсӕнадон советы ӕмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы, стӕй бынӕттон базарадон-экономикон палатӕйы уӕнг. Кусы ма Сочийы администрацийы сӕргълӕууӕджы цур культурӕйы советы дӕр. 2000 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ у Сочийы цӕрӕг ирон адӕмы хсӕнад Аланийы сӕрдар. Стыр ргом здахы, ӕхсӕнады бӕрны цы спортивон ӕмӕ аивадон къордтӕ кусы, уыдонмӕ. Анатолий, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ-ма, хӕхтӕ денджызыл цӕмӕн баивтай? Ӕви уым дӕр хӕхтӕ ис, уый афтӕ дӕ кӕсы? Уым дӕр ис хӕхтӕ, фӕлӕ денджызыл хӕхтӕ, Ирыстоны хӕхтӕ никуы баивдзынӕн. Фыццаг Сочимӕ рхаудтӕн, уымӕ атахтой Налматамӕ. Школа куы фӕдӕн, уӕд. Мӕн народи Алматамӕ тӕхынмӕ Сочимӕ ссыдтӕн поезды Занургио тӕхун Алматам. Мӕ Сочимӕ куы рсыдтӕн, уӕд уым баззадтӕн иу къуыри. Мӕ Мӕ михсотӕ фестӕм фӕндаггаг нолдмӕ. Краснодармӕ ныццыдтӕн мӕ Краснодары сельхозинститутмӕ басыдтӕн мӕ уым ахуыр фӕдӕн. Мӕсты институт фӕстӕ Сочи уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы баззадис, уырдӕм ӕрсыдтӕн, уым байдтон кусын. Фӕлӕ Ирыстонӕй рӕсугъддӕр бӕстӕ нӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ Анатолий дӕу зонынц мӕнӕ цы ирӕттӕ дзы цӕры Сочийы, уыдоны ӕхсӕнады сӕрдарӕй. Ныртӕккӕ чи сты йӕ уӕнгтӕ, цал стут, цы куыстытӕ кӕнут, уый тыххӕй бӕлвырддӕр? Раст куы зӕгъон, уӕд ӕз куы рсыдтӕн Сочимӕ, уӕд уыдис иу дӕсмӕ ссӕдз адӕймаг ирӕттӕ. Ӕндӕр нӕ уыдысты. Мӕ Джиуӕргуыбайы бон та иу мад ме чат кодтам, иу 250 стӕм, иу 300 систӕм. Стӕй кӕрӕдзимӕ федыстӕм, уазӕгуат кӕрӕдзийӕн хос кодтам. Чи Гаграйы дохтыр уыди, чи Туапсейы, чи кӕм, чи кӕм. Афтӕ ӕртымбыл стӕм. Уӕд адджындӕр сырдыстӕм уӕд. Абон 2000 мӕрдӕгмӕ ввахс, 3000-мӕ ввахс стӕм. Мӕнӕ Гаграйы кой скодтай, ӕмӕ уый Краснодары краймӕ куы нӕ хауы, уый ныртӕккӕ... Нӕ, мӕ Абхазийӕ, ирӕттӕ же бирӕ уыди тынг. Мӕ уыдоныл дӕр Уыдон иумӕ уӕдӕ иуылдӕр иумӕ тымбыл кодтам. О. Стӕй мӕнӕ уыцы хъуыддӕгты фӕстӕ уыдги бирӕ ирӕттӕ рацыдысты. Ӕмӕ иуылдӕр ӕхсӕнадмӕ хауынц? Ну, ӕхсӕнадмӕ куыд уӕддӕр сӕ это чисто сӕ проблемӕтӕ уӕддӕр ӕхсӕнады. Уырдӕм сӕ бахӕссынц. О. Фӕлӕ, ну, тымбыл кӕнын байдам алаз дӕр. Алаз дӕр бӕрӕгбӕттӕ аразӕм, алаз дӕр хетӕг бон аразӕм, алаз дӕр Джиуӕргуыбайы бон аразӕм. Мӕ тымбыл вӕййын байдам тӕсӕдӕ, спорсӕдӕйы онг. Анатолий, бӕрӕгбон дӕр хорз у, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕхсӕнадӕн ма йӕ иу сӕйрагдӕр хӕс у, цӕмӕй адӕмы кӕрӕдзимӕ ӕрбангом кӕна ӕмӕ уыцы куыст куыд цӕуы? Уыцы куыст нын сӕвӕрдта, нӕхи ансамбль нын ис. Раст куы зӕгъӕм, уӕд нӕ это чисто не гъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ традицитӕ нӕ фӕнды ма сӕ фесафӕм. Ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, дождын бынӕттӕ дӕр радтон мӕ сывӕллӕттӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц. Ансамбль нӕм ис, дзӕбӕх ансамбль нӕм ис. Футбольный команда нӕм ис Алания. Горӕты райсын байдам ӕртыккаг, дыккаг, ӕртыккаг минимум афтӕ. Хӕусы хъуыддӕгты мидӕг сты зынджинады чи бахом байдау, особенно медицинон хабӕртты мидӕг. Мах сын тынг ӕххуыс кӕнӕм. Ӕрвитӕм сӕ Краснодармӕ, Мӕскуымӕ. Анатолий, афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ ӕхсӕнады сӕ архайӕм ӕрбангом кӕныныл ирон адӕмы. Фӕлӕ ныхасӕн нӕхи хсӕн дӕр афтӕ баззади, ома, дам, ирон адӕм кӕрӕдзимӕ уыйас хӕстӕг нӕ лӕууынц. Зын дын нӕу ахӕм уавӕрты? Тынг зын у. Тынг зын у. Ирон адӕмӕй хъӕбатырдӕр, зӕнджындӕр мӕ хуызмӕ гӕсгӕ дӕр ирон адӕм хуызӕн рӕсугъд адӕм нӕй, шы сылгоймаг, шы нӕлгоймаг. Мӕ абоны бон ирон адӕмӕй ӕз, ӕз дӕн стыр зӕрдӕхӕцын у, ирон кӕй дӕн, уый тыххӕй. Уымӕ тынг бирӕ стыр адӕм нӕм ис. Тынг бирӕ. Орта едей дӕр байдал даже из древности анархосистери роллӕг Великий греческий мыслитель и этот сам философ. Ма хин хаурдги бойда ма дорттар бойда обун-обун кӕмӕ ис Вероника Дударова, кӕмӕ ис Валерий Гергиев, кӕмӕ ис мӕнӕ бирӕ ахуыргонд адӕм, бирӕ хъайтартӕ, кӕмӕ ис Плиты Иссӕ, кӕмӕ ис Хаджи-Мурат Мамсуров. Хӕвдӕттӕм куы бакӕсӕм, мӕхи амондджын ироныл нымайын ӕз. Анатолий, Сочи ӕмӕ уӕвгӕ дӕр Краснодары край ахӕм ран у, ӕмӕ дзы цы нӕ адӕмыхатт цӕры, иу ахӕм нӕй. Цӕмӕй дӕр не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, у Уӕрӕсейӕн йӕ ирддӕр фӕрдгуытӕй иу. Ӕмӕ цы бынат ахсынц уыдоны хсӕн ирон адӕм, иннӕ адӕмыхӕттытимӕ сын цы ахастытӕ ис? Ирын ӕз уын куы зӕгъон, ирон адӕмы, ирон хсӕнджинад горӕты дӕр мӕ крайы дӕр кӕд фыццаг нӕу дыккаг уырыссӕгты фӕстӕ. Бирӕ стыр националонтӕ сӕрыды Сочи. Сочи. Мӕ ирон адӕмӕн сӕ кадмӕ се гъдау алкӕмӕй дӕр уӕлдӕр бӕлгӕнӕг кӕнын. Ӕмӕ ма уӕд цӕмӕй дӕр гыццыл сӕрбӕрзондон уый тыххӕй ма мын ӕй зӕгъ, ирон адӕмы нымайынц уым дӕр афтӕ иннӕтӕ? Мохшып это сорозым бойдом мероприятийтӕ, это кӕнын бойдом. Иу нация дӕр наразуй. Раццаггена Георгу бойбунтӕнӕн вӕйбойдом чи нахъӕн праздник. Ом Иристонӕ фӕхонын бойдом ансамблтӕ, жабах представлениетӕ. Алы нацияйы дӕр сӕ представительтӕ фӕхонӕм Георгубомӕ. Мӕ рошан бойдом омдом ирӕттӕ саразын, чуйдом иннӕ нациятӕ наразынч. Не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, уый мӕнӕ иу боны куыст ӕмӕ иу сахаты куыст та уӕлдайдӕр нӕу. Дӕ фарсмӕ исчи ӕрбалӕууы ӕви ӕрмӕстдӕр дӕхи? Ис, ис форсмӕ ӕрбалӕуджытӕ дӕр. Хелен, мох 2011 азы ауагътам стыр фестиваль. Ну, индуне ӕртӕзӕгъжынӕн ӕппӕлынӕн нӕ кӕнын. Фӕлӕ уый фӕстӕ уыди ахӕм хабар мастер Олимпиада. Фараст боны Ирыстонӕй фӕхуыдтам алы коллектив дӕр. Театрӕй, Марининский театр, Ортӕ Хуссар Ирыстонӕй Симд, ам Алан культурӕйы кусджытӕ иууылдӕр уыдысты. Стӕй уый айдагъ афтӕ нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн миры дарддӕр уыди диаспоротӕ сӕхи сӕ сӕ фӕхуыдтон. Мӕ Америкӕйӕ, Швейцарийӕ, Швецияйӕ, Испанияйӕ, Финляндияйӕ, Казахстанӕй, Узбекистанӕй иууылдӕр мӕ иу санаторий санаторий имени Фрунзе. Уым сардысты. Мӕ гыццыл сывӕллӕттӕ сӕ кӕрӕдзи къухтыл хӕссыдысты, афтӕмӕй росбос кодтой денджызы был. Мӕ иу лӕг уырдӕм куы бакасти, уӕд иу лӕгы зӕрдӕ барухси. Мӕ фараст боны фӕсис художникӕй, Ирыстоны художниктӕ алы площадкӕтӕ дӕр уыдысты нӕхъӕн горӕты зонӕт. Мӕ уыцы хъуыддаг ничи сарӕзта, уый фӕстӕ ссыдис уый фӕстӕ Олимпиада. Иу 2000-мӕ 700 адӕймаг принимать кодта мӕ царвыста. На фестивалы стыр бузныг Ларисайӕн Гергиевайӕн. Уый стыр хайад райста уым. Дарддӕр молодежь коллектив уыдис Мариинский театр иуылдӕр уым уыдысты. Ахӕм мероприятий абон дӕр сомихӕгты фӕндыди, сомихӕгтӕ ппӕтӕй фылдӕр сты Сочи. Мӕ сӕ фӕндыди, мӕ сын нӕ рауади. Ӕмӕ хӕлӕгуал кӕнӕн. Анатолий, иугӕр уыцы ныхас рацыдис, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕрбаиугӕнӕджы хӕстӕ дӕхимӕ райстай, зӕгъгӕ, уӕд дын дӕ иу интервью кастӕн, ӕмӕ уым дӕр афтӕ загътай, фидӕн аз, дам, мӕнӕ ныр цас ралӕууыди, фӕнды ноджы уӕрӕхдӕр уыцы куыст акӕнын. Ӕмӕ кӕд сусӕггаг хабӕрттӕ не сты, уӕд ма... Сусӕггаг хабӕрттӕ не сты. Мах фӕнды ирын абон мӕн мӕнӕн мӕ чи зоны мӕ субъективон дӕр у, фӕлӕ мӕн фӕнды нӕ диаспоратӕ чи сты. Ирыстонтӕ, уыдон баиу кӕной. Уый ӕнӕхъӕн дунейы кой кӕнӕм ныртӕккӕ? Нӕма Уырысы, мӕсты ӕнӕхъӕн дуне. О, мӕ мӕн фӕнды азы кӕронмӕ афтӕ Мӕскуы диаспора ӕппӕтӕй стырдӕр диаспора. Мӕ алыварс хъуамӕ ӕрбатымбыл уӕм мах. Афтӕ хъуамӕ мачи нымайа. Мӕнӕ хай Мӕскуыйы диаспорайы, хай у Санкт-Петербургы диаспора. Махӕн хъуамӕ иудзинад уа, мӕ баиу уӕм, мӕнӕ тыхӕй мидӕг уызенис. Кӕмдӕр кӕрӕдзиуыл дӕр хӕцдзыстӕм, кӕмдӕр мӕсты Ростон куы зӕгъон, сӕздардта сӕ Ирыстонӕй, уыйас Ирыстоны фылдӕр уарзыс. Мӕ кӕд исты ӕххуысмӕ пайда уаиккам Ирыстонӕн дӕр. Афтӕмӕй нӕ иудзинад куы куы баиу уӕм, мӕ куы стыхджынӕм иудзинадӕй, уӕд Ирыстонмӕ дӕр нӕ бон уымӕ истытӕ хос кӕнӕм. Анатолий, уыцы иу рӕстӕг мӕнӕ ныртӕккӕ цы ныхӕстӕ загътай, Ирыстонӕй дам цас дарддӕр уай, зӕгъгӕ, уыйасӕй тынгдӕр уарзыс, уый уыцы ныхӕстӕн ам бынаты та афтӕ фӕзӕгъынц: ӕрбацу ма ардӕм ӕмӕ ам кус, иу дардӕй йӕ цӕмӕн уарзыс дӕ фыдыуӕзӕг, зӕгъгӕ, ардӕм рацу ӕмӕ ам кус, зӕгъгӕ, уыдонӕн цы зӕгъдзынӕ? Ирыстонӕй чи ӕрсӕмбӕлд, уый фӕстӕмӕ нал ӕрбацӕуы. Иу намонддзинад Ирыстонӕн. Ирыстонмӕ хъуамӕ тырной сӕ хуссар фарсмӕ иу Ирыстоны дзӕй дих нӕ кӕн нӕдӕр Шаготыл, нӕдӕр хуссарыл. Иу Шагот фарс, иннӕ та хуссар фарс. Мӕ чи росӕмбойдӕуы, уый фӕстӕмӕ нал ӕрбаздӕхы, уый тынг ӕвзӕр у. Хъуамӕ абоны бон хицауад, абоны бон ӕхсӕнады адӕм дӕр хъуамӕ ууыл тырнуймӕ Ирыстон мадӕм сӕуй. Ирыстонӕн ма сын фадат уоруй, хсӕ чи рбахӕсса ма кӕй фӕнды, уымӕн дӕр хъуамӕ фадат уоруй ма сӕмӕйон базза, фӕлӕ ардыги чи ӕсӕуй фӕстӕмӕ нал ӕрбаздӕх. Ӕмӕ дын ныр Анатолий уыцы ныхӕстӕм мӕ бынаты чи фӕнды куы айт, уӕддӕр дӕ бафӕрсит ӕмӕ дӕхӕдӕг цӕуыннӕ цӕуыс фӕстӕмӕ, нӕ дӕ фӕнды? Куыннӕ мӕ фӕнды. Ӕз ӕхсӕвӕй бонӕй фыны дарон ӕмӕ Ирыстоны вӕййын байдӕун. Куыннӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ афтӕ рацыдис мӕ ӕрсидтӕн мӕм стыр бынат скодтон. Мӕ мӕнӕн ӕз ам мӕ бон цыдӕриддӕр уый хос кӕнын мӕнӕ Ирыстонӕн, мӕ хиуӕттӕн, мӕ хӕстӕджытӕн, мӕ вообще любой ирон лӕгӕн дӕр. Ма куыд арӕх вӕййыс ам уӕвгӕ та? Арӕх вӕййын Бойдоны. Курӕм бадтам, стӕй ӕндӕр хабӕрттӕм. О, фӕлӕ вӕййын практически алы иу дыууӕ Хорз. Анатолий, ды райгуырдтӕ Хуссар Ирыстоны. Стӕй ма мӕхицӕн стыр цымыдисӕн базыдтон, уыдтӕ дӕсӕм, нӕ? Дыууадӕсӕм. Дыууадӕсӕм, уымӕй дӕр. Мӕ ма дӕ сабибонты ӕрхъуыды кӕ. Ола, Абаза хъӕуы райгуырдтӕн. Стӕй райдиан скъола фӕдӕн цыппар къласы хъӕуы. Стӕй горӕтмӕ рацыдтӕн. Мӕ фӕстӕмӕ сбадын кодтой уыцы къласы, цыппӕрӕм къласы. Стӕй уым фӕдӕн афтӕ. Стӕй уӕд? Спортӕй дӕр заниматься кодтон хъӕбысӕйхӕст. Ма цавӕр спорт уыди? Вольный борьба. Гуырдзыстон чемпион уыдтӕн. Молодежты союзы ӕртыккаг бынат райстон. Кӕмдӕр ма дзы боксы кой дӕр кодтай дӕ бокс никуы. Нӕ, уарзгӕ дам ӕй кӕнын, зӕгъ. Нӕ, бокс уарзын. Мӕнӕ ирӕттӕ куы фӕзынди уӕдӕй фӕстӕмӕ. Уый размӕ дӕм цы касти, уый размӕ кӕрӕдзи нӕ ныццӕугӕ. Нӕ, кӕсын нӕм уарзтон, фӕлӕ йӕ борстун ирон еттӕжы фӕзынди уӕдӕй фӕстӕмӕ. Борстун именно, уый тыххӕй. Анатолий, иу хъуыддаг ма, ӕз ӕй куыд зонын, стӕй йӕ дӕ интервьютӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй тынг тыхсыс ирон ӕвзагыл. Уыцы куыстмӕ куыд ӕздахут уе ргом? Ирон ӕвзагӕн йӕ хабар у афтӕ. Хелен ӕз мӕ хӕдзары ӕз иу ныхас дӕр уырыссагау никуы скӕнын. Куысты дӕр мын иу дӕр тесты мӕ кусджытӕ иу 70% ирӕттӕ. Мӕ куысты дӕр иронау дзурын. Стӕй мӕм мӕ ус хабӕрттӕ нӕй. Мӕнӕн иуылдӕр ирӕттӕ, ирӕттӕ сты. Нӕдӕр къуыдойрӕгтӕ, нӕдӕр чесойнӕгтӕ, нӕдӕр гурӕттыл дих кӕнын. Уый нӕ сӕфтдзинад у абоны бон. Мӕнмӕ иуылдӕр мӕм кусынц. Ӕз никуы, никуы загътон, мӕнӕ ды дыгурон дӕ, мӕнӕ ды уый дӕ, мӕнӕ ды уый дӕ. Мӕнӕн стил дӕр ирӕттӕ. 15 млессажоз схӕстуӕд фехъуыстон, уӕртӕ уӕртӕ дам дыгурон, уый то занши дыгурон, уый то уӕртӕ чысойна, уӕртӕ къуыдайраг, уый то куыд у. Мӕ абон мӕ зӕрдӕ фӕриссын байдау, ахӕм ныхӕстӕ куы фехъусын байдау, нӕ, уӕртӕ дам дыгурон зордыст, уӕртӕ къуыдайраг зордыст. Уый то куыд у? Ӕнӕуи дӕр цъус сты. Къоста ма куы фыста, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, зӕгъгӕ. О, о, вот именно. Уырысы тынг бирӕ диалекттӕ, алы губернийӕн дӕр йӕхи диалект. Воронежский диалект, Волгоградский, Вологодский, алы регионӕн дӕр ис йӕхи диалект. Фӕлӕ цын Пушкин ше взогыл фыста стихтӕ, Пушкин ше бахаста основоположник русской литературы. Хауше взогыл журынч, ничи, ничи журы. Мӕнӕ хай Воронеже взог у, мӕнӕ хай Волгограды взог у, мӕнӕ Санкт-Петербургы взог у. Фӕлӕ махмӕ та сӕмӕрсыд иу скъуыддаг. Мӕнӕ дыууӕ лӕгмӕрдӕгӕй йеддӕмӕ не стӕм, нӕ. Мӕнӕ рхаудта у скъуыддаг. Уый адӕм дих кӕнынц, адӕм. Махӕн дих кӕнӕн нӕй. Мах хъуамӕ кӕрӕдзиуыл хӕссӕм. Бынтон цъус стӕм. История, история сарӕзта немӕ. Ахъуыды ма кӕнут, уӕртӕ Венгрийӕ семӕ тынг ввахс кӕнын. Баст стут кӕрӕдзимӕ. Баст стӕм. Мӕ 200 тысячи сты Ясбери. Ястӕ. Сӕ взаг фесӕфтой, фесӕфтой сӕ ирон ӕгъдау дӕр, ирон идентичность. Тӕригъӕд мӕм кӕсынц. Алчидӕр йӕхи ироныл нымайы уыдонӕй. Йӕхи венгерыл ничи нымайы. Стӕй хуызӕй дӕр ирӕтты хуызӕн сты. Ирӕттӕ Мӕ куыд сты, эдысты способный адӕм сты. Тынг. Потому что бока сӕ ӕппӕтӕй бонджындӕр лӕг ирон у, яс. Мӕ иннӕтӕ дӕр афтӕ сты. Мӕ же уыдтӕн иу хатт эде, ну, арӕх вӕййын байдам, бӕрӕгбӕттӕ цӕм уыдис мӕ ирон художниктӕ выставка арӕзтой уым. Иу 15-ӕй уыдысты. Мӕ же алы художникӕй дӕр иу картина балхӕдтон. Мӕ цынӕй бахастон, мӕ цынӕй сӕ музейы балӕвар кодтон уыцы нывтӕ. Мӕ алы аз дӕр саразын байдон выставка, ну, в честь меня. Мӕ сӕ праздник, сӕ председатель, молодой лӕппу, мӕ эт выступать кодта. Эде, ахӕм пресс-конференциягонд уыдис. Мӕ выступать кодтам афтӕ. Ирӕттӕ, дам, абон сты, куы дам, сӕ бонмӕ сӕхи дам, мах дӕр дам, нӕхи ирӕттӕ хонӕм. Уӕд дам, иу миллион мӕрдӕг сты дунейы. Фӕлӕ дам, дарддӕр куы скъахӕм, чи куыд у, машинӕйы. Уӕд дам, мах стӕм и 15 миллион. Потом нын мы, хоть загъта, мы с великой гордостью мы сегодня можем констатировать факт, то, что у нас есть своя государственность в лице Южной Осетии. Мӕ сӕссыгтовтӕ ахӕм мӕн уыдис. Ныр дӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма дӕ цӕссыгтӕ нӕ уромыс, Анатолий. Ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, хӕрзгӕнӕг, дам, хорз никуы ссардта. Дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Куыд уый зоныс? Хорзӕй взӕр макуы агур, хорзӕй хорз агур. Мӕ дын взӕр чи кӕна, уӕддӕр не хсор баздӕхсид. Ӕз ӕвзӕрдзинадмӕ никуы, никуы никӕмӕн. Нӕдӕр мӕ зӕрдӕ искӕмӕ мӕ ӕвзӕр уӕд, сфӕнды йӕ ма уарзон уӕддӕр. Хорз мӕ хорз уӕд, Хуыцау ын ис. Уӕллаг алхатт дӕр йӕхион кӕны. Мӕнӕрдӕбон цы фӕсивӕды кой ракодтай, Анатолий, кафджытӕ уӕм ис, спортивон цавӕрдӕр иугӕндтӕ уӕм ис, уыдон дӕхи зӕрдӕйы фӕндӕй дӕхи бар бакодтай, дӕхи вджид бакодтай, ӕви сӕм мӕнӕ фӕкӕсын хъуыди, Уӕрӕсейы паддзахад дӕр афтӕ зӕгъы, йӕ бон кӕмӕн, уыдон ма дзы искӕйты сӕхимӕ райсӕнт ӕмӕ сӕм фӕкӕсӕнт, зӕгъгӕ, ӕви дӕхи зӕрдӕйы фӕндӕй? Куыд уый зоныс, Ирын, бӕргӕ ирон адӕмӕй хуыздӕр адӕм нӕй. Мӕнӕн ирон адӕмӕй хуыздӕр адӕм нӕй. Ӕз ирон адӕмӕй фылдӕр никӕй уарзын. Фӕлӕ, куыд уый зоныс, ын кӕрӕдзийыл гыццыл куы хӕссиккам, уӕд мах бирӕ тыхджындӕр уаиккам. Мах фарсмӕ иу нацийӕ дӕр не лӕвзенис. Кӕрӕдзийыл куы хӕссиккам. Фӕлӕ иу куы аразын байдау, иннӕ та фалейӕ кӕсы афтӕ. Ай у тынг ӕвзӕр. Ӕмӕ сӕм ӕгӕр бирӕтӕ цы ис ирон адӕммӕ? Хъайтардзинад. Рӕсугъддзинад бирӕ цӕм и, фӕлӕ нӕ пайда кӕнынц. Ӕз уын зӕгъдзынӕн, чи зоны, мӕ субъективон у, фӕлӕ ирон лӕг никӕмӕ хӕлӕг кӕны ирон йеддӕмӕ. Ӕви нӕ сӕфтдзинад. Хъуымӕ кӕрӕдзи ирон лӕг ӕз куы фенын байдӕм уӕртӕ ӕнтыстджын уӕртӕ фидар у. Хин мах хъуымӕ Валера Гергиевӕй куы нӕ хъуымӕ саразиккам ирон тырыса. Уый ирон тырыса у. Уый никӕй нациомӕ, никӕмӕ. Нӕдӕр, нӕдӕр иу миры иу нациомӕ дӕр нӕ ахӕм лӕг. Мӕнӕ махӕнтӕ шоси. Бирӕ. О, мӕ хаусы тырысатыл куы эткӕниккам афтӕ, уӕд нӕ тых фидар уаид. Фӕлӕ бирӕ чидӕртӕ та йӕм эткӕ хӕлӕг кӕнч. Уыдӕттӕ дӕр зонын. Наоборот, хъуамӕ стыр зӕрдӕ хӕссӕуыс лӕгӕй. Мӕ дзы сӕрыстыр уай. Мӕ сӕрыстыр хъуамӕ уай. Анатолий, ӕз ма мӕхицӕн стыр ӕхсызгоныл банымадтон уыцы хъуыддаг дӕр ӕмӕ цы национ телекомпани нӕм райдыдта кусын нӕ республикӕйы, уымӕ, дам, дӕуӕй арӕхдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничи кӕсы. Заманы бон дӕр кӕсы. Албон дӕр. Мӕ уый мӕнӕн у стыр лӕвар Ирыстонӕй, мӕ зӕрдӕйӕн. Заманы бон дӕр кӕсын, алы едмӕ дӕр ӕм кӕсын, тынг хорз у. Пӕтӕй тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕумӕ ирон ӕвзаг, ирон ӕвзагӕн йӕ кӕй парахат кӕнут ирон ӕвзаг, ирон ӕвзагыл тох кӕнут, уый тынг хорз. Уымӕй уымӕй ӕхсызгондӕр мын ницы фембӕлдӕуы. Сымах иронау куы байдӕут, мӕнӕ уыцы программӕтӕ, уыцы проекттӕ, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕрынч. Афтӕ дӕ хынцварст бакӕнон, кӕцытӕ зӕгъӕм? Мӕнӕ кӕрӕдзимӕ куы эд кӕнын байдонч, мӕнӕ ныхӕстӕ отгадой. Бамбӕрстон ӕй, бамбӕрстон. Уый тынг сӕу мӕ зӕрдӕ. Йӕ ном ын нӕ дзурын, фӕлӕ дӕ бамбӕрстон, цӕй кой кӕныс, уый. Дӕхӕдӕг ӕй уарзыс. О, ӕз дӕн, ӕз дӕн. Бузныг. Ардӕм куы рцӕуыс, уӕд дӕ иу ӕрцыдӕй иннӕ ӕрцыдмӕ цы уыныс ивддзинӕдтӕ нӕ республикӕйы? Стӕй дӕ фыдыуӕзӕджы кой дӕр кӕнӕм Хуссар Ирыстоны. Ну, мӕ фыдыуӕзӕг кой абон афтӕ у. Ортӕ зӕронд уыдис жор. Мӕ абон Мӕргъиты лӕппутӕ сарӕзтой фӕндаг. Ну, Мӕргъиты лӕппутӕ, ну? Основной участок. Дӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕ, уый дӕр зонӕм. О. Мӕ уым хӕуи устырид хорздзинад у мӕнӕн абоны бон мӕ зӕрдӕйыл. Фӕндаг ис, мӕ херын иннӕ хъуамӕ жорнӕн пырхимӕ хъуамӕ сет кӕнӕм. Сног кӕнӕм. Сногӕй кӕнӕм. Среставрация кӕнӕм. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, ды Сочийы Анатолий сахуыр дӕ, мӕнӕ уӕлдайдӕр Олимпиадӕйы фӕстӕ уыцы горӕт йӕ хуыз куыд скалдта, уый уыныс. Ӕмӕ мӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куы рцӕуыс, мах та сӕ кӕд аййафиккам? Бӕргӕ куы аййафиккам. Абоны бон ӕз афтӕ зӕгъын, фӕлӕ Элен хены мӕнӕ ацы хицауад чи у? Мӕнӕн цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ йӕ хабӕрттӕ ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ. Ацы лӕгмӕ ис патриотизм. Фӕлӕ куы куы йыл хӕсиккой, иуылдӕр йӕ ныхмӕ цӕуыны бӕсты сценовтӕ дзурын, йӕ ныхмӕ цӕуыны бӕсты байут иумӕ, мӕ стыхджын, мӕ Ирыстон стыхджын уыдзӕнис. Ирыстон адӕм, мӕ Ирыстоны хабӕрттӕ ӕвзӕрдӕр не сты мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕй. Мӕнӕ сыхӕгтӕм бокӕс, кӕрӕдзиуыл куыд хӕссынц. Мох то гыццыл исты уӕд. Мӕ уый мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр у? Мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр. Ӕви нӕ сӕфт чинот у. Ӕндӕр абон ацы лӕджы фарсмӕ хъуамӕ ӕрбалӕууиккой иуылдӕр. Йӕ ныхмӕ ныхмӕ тох кӕннет дӕр у. Ӕнцондӕр. Ӕнцондӕр. Мосламдӕр. Росыдтӕ. Азмӕстой мӕ осыдтӕ. Мӕ уый фӕстӕ сӕуын байдӕ уый то хъуыды ничи кӕны. Уыдон, уыдон дорт нӕ хъуыды кӕнч. Дорт хъуыды кӕны уыцы адӕймагмӕ. Хорз чи аразы, уый хъуамӕ сфидар кӕной. Хорз чи аразы, уымӕн хъуамӕ йӕ фарсмӕ балӕууай. Ме хъуамӕ сфидар кӕнай. Нӕ нацийы тыххӕй. Ведтӕ бошума опозиция дӕр хъуамӕ конструктивный уа, деструктивный хъуамӕ ма уа. Дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй Ирыстон йӕ къахыл слӕууа, дӕу куыд фӕнды ӕмӕ ма Ирыстоны зӕрдӕйы чи уарзы, ахӕм лӕгты куыд фӕнды, йе уый тыххӕй мах цы хъӕуы абон экономикон ӕгъдауӕй, культурон ӕгъдауӕй, ӕндӕр ахӕм къабӕзты, дӕумӕ гӕсгӕ? Иудзинад. Иудзинад. Иу идеал алварсхъомӕ мах уӕм иуылдӕр иумӕ. Лӕгдзинадӕй, зондӕй дӕр, алы хъуыддагӕй дӕр стӕм фидар. Фӕлӕ хосы иудзинады куы нӕ уонай, уӕд Ирыстонӕй къахыл никуы слӕуси. Стыр бузныг, Анатолий, абон нӕ уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ райстат, уазӕг уыд.